Селем алейкум, достлар! Чантамыз, азыр кейфіміз, юксек севеде, демек хэштег іште, Януси Атха Чиха. Сіз азырсыныз бүгін программымызда. Дағларнен сарылып алынған Кутлах койы. Койның ескі қырым татар чешмесі ве оның тарихы. Кутлахның гүзел Аллахның евы. Бұтын қырымға беллі олған терек, не ічун? Мераклы тарих абидесы, Кутлах калесы. Хэштег іште беллі Каравул обасына йол ала. Каравул обасының дженнем ве дженнет дересы. Каравул обасындан Новый Свет койне ачылған манзара. Бүгін хэштег іште яйны Судах районында ерлешкен Кутлах койны зиярет етеджек. Мераклы малюмат, туристик йоллары ве НСС-ы текрарланмас тей суратлар. Бу эпосы небетігі егірімдаққа девамында сиятымыз башлана. Судактан 10 километр месафеде гузель Кутлах койы тура. Темызава ажайып манзаралар. Бу элбетиги ич бир сиятчыны первасыз калдырмас. Бузун тахымымыз деп бойлой инсанларынын сырасына кире. Юрыныз. Алызырда бу уфак курорт койчугунун популярлыгы эп артмакта. Раатлык мевсимы мында июнь айында башлана. Тынч раатлыгыны севген инсанлар үчүн мукеммел жер. Демек Кутлах акында икеемизни башлаймыз. Веселая койу 1945 сенесіне қадар Кутлах адыны ташы еді. Ескі сірлевасы алызырда пек популяр, шының үчін Кутлах дегенде әрші анлайшылы ола. Көге келгенде Кутлах дүнянын пайтақты деп түшінмек мүмкіндір. Не үшіндір сұрасаңыз, чүнкі тамам койның меркезінде мұна бөле мерақлы ишарет тұра. Ве мұнда Токио, Лондрада, белбетке Кутлахта оған вақыты нумайыш әтілген. Пек мерақлы керчектен де ве су жүмледен тамам бұа жайперде біз сізлер үшін аненеви бақшышымызны қалдырамыз. Бізге фото сүретлеріні еламақ ұнытманыз. Аққында ил қатырлавлар атта миллиаттан әвел бұрынжы асырда башлана. Ве бұл Кутлах қалесі аққында икәелер. 1520 сенесі қой бұтын қырым кібі Осман империясыдыр. Мында 277 инсан яшай. 1805 сенесінде ісе Кутлахта 74 инсан яшаған. Олар эпосы қырым татарлар. Койның әм парлақ вақыты 19-жы асырының соны ве 20-жы асырының башы. Шу заманлары мында 1,5 инсан яшайын. Бұндан да ғайры койды бұйық базар, джами ве қырым татар мектебі чалыша. Сөз сырасы шу мектебінің бинасы бүгінгі күнге де сақланып қалған. Тахминен 1920-жы сенелері құрылған бинада шынды де айны тасил мөйсесі чалыша. Ерлі сәкенлер дейлер ки джаминың бинасында шымды клуб ерлешті. Қалқымыда ватан первер. Яшылар озара қырым татар тілін дел афете. Мында келген туристлеріні Эне Веля койының улу дағылары айретте қалдыралар. Мында оларының сайысы
чоктор, буюго гержин ве кучуго гержин хаялар чатал хая баш пармак дагы вейляхри. Койның гол янында чатал хая ерлешті. Ерлі сакинлер оны екі аға кардашқа ошаталар. Башқа мераклы дах, баш пармак, я да бармак кая, керчектен де пармакка ошай. Онын янында исе буюк ве кучук гогерджин дагылары. Дагылар мында бек гузел, бутын кырымдаки кыбы. Интернетте олган койнун фото сүрөттөрдү сык-сык мына бу гөлнү көрмөк мүмкүн. О тамам юзумчиликлер янында ерлешти ерле сакинлер дейлер ки тамам оларны сувармак максадынен. Койнын эң белли жерлерден бирисы тамам бу чешме кутлакта биздин эждатларыбыз тарапынан курулган ве бизге калдырылган чешме керчектен де айрете калдыра. Ерле сакинлер дейлер ки суу мында суук ве эр вакыт тема. Су жумледен элбетки биздин яйыныбыз фырсатын пайдаланып бу гузел чешмеде аккан сууну янына алачак. Керчектен де лезетли. Тевсие этемиз. Араб тілінде язылар бұзым күнімізге қадар етіп келділер. Бойлы қырым татар чешмелеріні бұрчок көйчіклерде көрмек мүмкін. Чешменің реставрациясыны ісе бұзым ватандашымыз кечірді. Оның тамырлары тамам құтлақтан. Татар койдеки бул кутлакта да Аллахнын эви бар. Дагылар нен сарылып алынган отамам койнун меркезинде ерлешти. Кутлакта да бир мераклы табиат абиде бар. Мына бу чам тереги. Базалары дейлер онун яшы 100ден зияде. Базалары исе дейлер 200ден зияде. Биз койге келген вактында ерле сакинлер бизге айттылар ки терегнин яшы 300ден зиядедир. Менин же доздугуру ракам белли дегил. Мераклы факт терегни сарылып алмак бек кыйын. Кызынчы асырда кутлак янында кум ташыны элде этедилер. Онын серлевасы судак ташы ве бу кырымда эң кейфиятлы таш сайлайды.
Белли профессор Головинский бойле язган едым. Кутлах бай кой. Мында ерлешкен гузель джамек кында эр ерде бүлелер. Деныз ялысына кадар бахчалар узанган. Кутлах койу веденыз арасында месафе тахминен 4 километр. Маршруткага отырып, сыз тамам Корфетке ете білесіз. Ама жаяв да бармақ мүмкін. Біз тамам бойле япачамыз. Ялысы Кутлахта кеныш ве гузель қырым денізі ісе әр вақытта кекібі айретте қалдыра. Ялысының екі тараптан дағылар ерлешті. Мисал оларақ, менің артында Айфака бұрыны. Доғыру, біз енді онен танышмыз, чүнке оның башқа тараптан морской, яғни қапсихор қойу ерлешті. Достар Кутлахта мирахлы бөршейні қайд етраф чечеклерден толы. Мисал оларақ, бұқы бұчалылар мында пек чо. Дақ туристики оларны севген инсанлар да бұ ерлерні пек бегене джеклер. Чүнкі Кутлахта бойле йолар бар. Хусусан хэштег іште яйны бүгін ән популяр дағлардан бірісіне ел алачақ, яғни Қараул обасына. Доғыру Новый Свет көйінде біз енді онен таныш олдық. Туристик елында илк тоқтап еріміз бұ Кутлах қалесі. Шу құрылышының биналары әрбір сеятчыларыны желпетелер. Тарихчилер қаленің тарихы миллиаттан әвел бұрынжа сырдан башланғанының қайдетелер. Олардың фықырыне көре, оба спор чарлығына айыттыр. Оның веранелері яқшы сақланылды. Шының үчін антик арби мұйынди санатының оғленуы үчін бұқ құрылышы қайт мұйымдыр.
Мақале 1982 сенесі археолог Баранов тарапындан ашылды. Караул обасына елымыз девам эте ялысында біз ерлештірілген ел чықны тапамыз. Маршрут хайд етілген шынын үшін қафлы дегіл. Алишер, айтында ел қайд етілген, бұл ел доғыру дегіл. Юр, тез ол. Бойы біз чок туристлеріні рас кетіреміз. Бұнда да ғайры елдашларымыз, фарқлы бөджеклер ве құшлар олалар. Туристик маршрутында тұрған қаяларды біз фарқлы айванчықларға ошатамыз. Бұ бақа. Бұ аждерха, яни дракон. Бұ есе неге ошай? Озыңыз тұшыны бақыныз. Шында, бірдаха, шында. Не олем ана бақасын. Кетем. Сен де юр. Әлбетте бұтын ел девамында сіз текрарланмас манзараларыны көре білесіңіз. Қырым. Елыны девам етерек, біз қаяларда ерлешкен мұны бөле қапыларыны көреміз. Мен баларға көре оларнен кетчіп, біз тамым дженнен дүресіне чықадамыз. Қорқыншылы Амапек Мерақлы ер. Еріңіз. Дженнем ерымына бойле улу қаяларнен толу. Қаяларда есе тешіклеріні көрмек мүмкін. Бұ тешіклерді есе пек суық мында атта язылған дейлер ки тавырлар бұ тешіклеріні бұздылап кіпі қуланып тамам мында өз аш мақсулатларыны сақлайдылер.
Достар, ел бою біз чоб мерақлы осымликлеріні көреміз, ама бұл терек айры диққатқа ләйіктір. О керчектен де айретте қалдыры же, ве менің же дженем дересіне айыттыр. Дженнем дересы эр тарафлама каяларнен сарылып алынган. Мында субух кушларнын герлары энды яхшы эшитилмей, асты коркунчлу ола. Достар, тек бақыныз бұл мейданчықтан насыл манзара ачылатамын. Бұл ерден бұтын новый свет қасабасыны көрмек мүмкін. Дейлер ке озы Галицы мында келіп, бұл манзарадан зев қалайды. Дағылары оларыны көргенде атты нефес тұтыла. Дженнем дересінден дженне дересіне етмек үчін дешетлі бір еллардан кечмек керектір. Ве әлбетке олар мерақылышы жүмледен. Месәл оларақ, бұй елінің серлевасы тарзан мердвені о тамырлардан ибарет ве пек ажайыптыр. Суық қайлар бітті, достар. Демек, хэштег іште тақымы тамам дженне дересіне чықты. Амма дженнем дересі ақында қатырлатқан даммына бойлы ескі тереклер бар. Тек бақыныз бұл гүзелікке, керчектен де дженнетке ошай. Этрафта ешілік, ветіншілық. Маршрутымыздың небетекі тоқтап ері веонның серлевасы тавырлар мердвені. Оны тапмақ үшін сізге тамам дженнет дересінден кечіп, мында келмеге керектір. Вес айыл серджелер бұл Қырымның еңгізлі венерақлы ерлерден бірісі сайла. Та
Кош мергвенын спираль шекілінде япылған. Мутихаслар дейлер ки, оны тахминен 2 асырдан эвелсі тавырлар құрғанлар. Таврлар мергвенын сонында топесі веуны серлевасы кайнат. Бу маршрутының соны анда керчектен де пек қорқыншылы, мен қорқтым, шон үшін топеге біз барма дейміз, ама бұтын жесюр сиятшыларға біз муафахетлерні тілейміз. Жесюр операторымыз топеге чихави анда Адамова ложе дересіні раст кетере. Анда сувух, ве қаранлық деварларында ісе чырмавух, яни плющосе. Туристик маршруттан бу тарафтан сагласерджилер тамам Новый Свет хасабасына тушмек мүмкүн, ама біз тамам Кутлакка кайтамыз. Бу жерни біз пек бегендик ве албетте туристик маршруты да чок гүзель. Хэштег іште яйны құтлақ көйіні пек бегенді ве мұтлаға сізге де теклиф еті. Бүгін бұрчок ажайып емерақлы ерлеріні көрдіғы ве қырында бойле ерлерінің сайысы чоқтыр. Эмин олыңыз, Милет телеканалдан айрылманыз ве хэштег оймаға ұнытманыз. Музыка.